Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Melech, Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Melech, Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Melech, Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Melech, Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom. We take a minute to begin Shabbat, to end the week that was, to welcome this period of in-between, of rest, of joy, of community and prayer. We welcome you, Kevin McKenzie, our cantorial student for tonight, as Cantor Mayor is away on some family business. Welcome to the Village Temple. Thank you. Happy to be here. We're so happy you're here with us. We begin our service with welcoming the light of Shabbat into our hearts and the lighting of Shabbat candles. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kirishanu b'mitzvotav, v'tzivanu lehadlik להדליק נר של שבת. Together we say Amen. We begin our service on page 12. Lechu neranana, come, rejoice with us. Neranena, yai rai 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 rai, l'Adonai, yai rai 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 rai, naria, yai lai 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 lai, letzor ishenu, yai lai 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 lai. Let us sing out to God, the maker of all, sure and strong. Let all of creation from mountain to sea hear our song. Lechu neranena, yai rai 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 rai, et Adonai, yai rai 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 rai, naria, yai rai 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 rai, letzor yishenu, yai rai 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 rai.
Adonai kol haaretz shiru l'Adonai shir chadash shiru l'Adonai kol haaretz shiru l'Adonai shir chadash. Sing unto God, all the earth, a new song. I will sing unto God a new song. Sing unto God, and we'll all sing along. The earth, a new song unto God. Shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai shir chadash. We'll sing unto God a new song. I will sing unto God a new song. Zamru Ladonai, page 16. Zamru l'Adonai bechinor, bechinor v'kol zimra, v'chatzotrot v'kol shofar. Hariu lifnei hamelech Adonai, yiram hayam umlo, tevel ve'yoshvei var, neharot imcha uchaf yachad, harim yiranenu, lifnei Adonai kiva, lishpot haaretz, lishpot tevel b'tzedek, v'amim b'meisharim, yiram hayam u'menor, tevel ve'yoshvei var, neharot imcha uchaf yachad, harim yiranenu. We sing Lecha Dodi together as we welcome the Shabbat bride. We're on page 20. Yalalai lecha dodi, yalalai likrat kala, yalalai pnei Shabbat nekabe, yalalai lecha dodi, yalalai likrat kala, yalalai pnei Shabbat nekabe. Shamor v'zachor b'dibur echad, yishmi'anu el hamyuchad, Adonai echad u'shemo echad, l'shem ultiferet v'litfilah. Yalalai lecha dodi, yalalai likrat kala, yalalai pnei Shabbat nekabela, likrat Shabbat lechu v'nelcha, ki hi mekor haberacha, merosh mikedem nesucha, sof maaseh
במחשבה תחילה. יאי לי לי, יאללה לי לי לך דודי, יאללה לי לי לקראת כלה, יאללה לי לי פני שבת נקבלה. Verse 5. התעוררי, כי באורך קומי אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. יאי לי לי, יאללה לי לי לך דודי, יאללה לי לי לקראת כלה, יאללה לי לי פני שבת נקבלה. בואי ושלום, עטרת בלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, יאללה לך דודי, יאללה לי לקראת כלה, יאללה לי פני שבת נקבל, יאללה לי לך דודי, יאללה לי לקראת כלה, יאללה לי פני שבת נקבלה. Now that we've welcomed Shabbat, take a moment to welcome each other. Say Shabbat Shalom, meet somebody new. Take a breather. And Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמחה עליון, ולזמר לשמחה עליון. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמחה עליון, ולזמר לשמחה עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי אסון ועלי נבר, עלי היגיון בחינות. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. גדלו מעשיך מאוד עמקו מחשבותיך, מה גדלו מעשיך
Shabbat Shalom. I don't know about you, but I'm still on a high from Hanukkah. Yes, it's only the third or fourth best Jewish holiday, but still, it was a really good one this year. Lighting the candles with our religious school kids, hearing our choir sing, of course, being together, eating latkes with all of our congregants. It felt a lot like Hanukkah. Of course, we know there are two stories circulating in the Jewish mind about Hanukkah. One about the miracle of oil lasting for 8 nights, and one about the Maccabees rising up against a foreign power and winning. Which Hanukkah story do you prefer? Do you like the idea that a great miracle happened there? Or do you like the idea that the Jewish people made something really great happen? Do things happen to us, or do we make them happen? What is the balance between fate and free will in our lives? It's an old question, but we wrestle with it today all the time. I'll put it in terms of our current culture. Do you believe that people are born into systems that they cannot easily escape? Systems of privilege or racism, sexism, homophobia, anti-Semitism that are so built into our culture, our legal system, our educational practices, that individuals have very little chance of escaping their harmful effects? Or, on the other hand, do you believe in the bootstraps theory, the American dream, the idea that your will and your work ethic can circumvent all obstacles? That if you are not successful in one way or another, it's because of you. And if you are successful in one way or another, it's because of you. Or are your ideas somewhere in the middle of these two poles, on the spectrum someplace? That there are preordained problems for you and your people, and also that individuals and groups have some responsibility or opportunity for their own fate. I have some concerns about the way we talk about these things now. It's difficult. But I do know that Judaism has been talking about that tension between fate and free will for centuries. So again, did something miraculous happen to the Jews during Hanukkah, or did the Jews make something miraculous happen? Maybe a little bit of both. Is your life the result of something greater than you, or a result of you? The rabbis of the Talmud preferred the miracle version, that something happened to us. Believe me, they knew the book of Maccabees better than you and I ever will. They knew about the brutality and the violence and the martyrdom involved in the battle over Jerusalem. They knew that Hanukkah, at its heart, is the story of a human-driven military battle that re-established Jewish sovereignty in the land of Israel. They knew that the fact that the Jews came out victorious was both shocking and anomalous. But despite knowing all of that, the Talmudic rabbis went to great pains to emphasize the story of the miracle. Their placement and inclusion of this story in the Talmud ensured that you and I are still talking about it right now. They saw the miracle Hanukkah as by far the more important version. And they believed this precisely because of the difficult times they lived in. They lived under tyrannical Roman rule. They had watched and watched again and again devastating, decimating uprisings against their foreign taskmasters. They didn't want their people, us, to rise up again. We had already endured the results of human action, and they were dire for us. They wanted to ensure the continuation of the Jewish people, and they did. Enough with the idea that the Jewish people can drive our own history, they argued. If we want to have a history to tell, let's accept that there are forces greater than we are. The consequences of the other choice
could threaten our existence entirely. And that's why we have this beautiful, passive story about a miracle and a cruse of oil instead of this physical battle. Sometimes the system is greater than the will of the people. This week, we read Parashat Vayigash. It's such a good Torah portion, by the way. We're nearing the end of the book of Genesis, and we're reading the Joseph stories, and of course, you know dreams are all over these stories. Pharaoh says to Joseph, "In my dream, I am standing on the bank of the river, and behold, there come out of the river 7 cows." You probably know the rest of the story, where 7 cows are eaten by 7 subsequent cows. The dream is, of course, a metaphor and a foreshadowing of the abundance and then famine about to plague Egypt. In his dream, Pharaoh sees himself standing next to a river, watching life flow by. Out of this river, life comes to him. He sees the cows emerge, and then he sees more. He watches their actions, and he observes life unfolding. He is passive. It happens all around him and to him. He's not the doer. He's not a catalyst for the events. The river feeds him. It flows by, and he simply receives its benefits. Take that idea and compare it to Joseph, who, as we know, is also a dreamer. His dreams involve him and his brothers binding sheaves in a field. To Joseph, life is that field where he works the land. Nothing comes to him. He makes it happen. He has to dig in deep and plant roots. He's an actor, an activator of events. He's the spark that lights the flame. So which resonates with you more? Pharaoh, standing on the banks of the river, watching it all flow with little effort? Or on the other hand, Joseph, who worked his way out of a pit, out of a jail cell, and into a palace because of his talent and his actions. He was active, aggressive even. Through the work of his will, he brought his family down to Egypt, and he saved them. What I think is telling for us is that Judaism and Torah preserves it all. We tell the story of the miraculous oil, but we also know the story of the active Maccabees. We know the story of Joseph, but we also see the example of Pharaoh, of a life just given to you. So you tell me, did Eve eat that forbidden fruit of her own free will? But also, why was the tree there in the first place? And a talking serpent on top of it all? Was she a curious rule breaker? Or was it fated that she would eat that fruit no matter what? Torah is not so simplistic to put a stake in the ground and say, it is this way. Instead, it puts both ideas there for us to wrestle with for all time. Shabbat Shalom. We turn to the Baruch Hu on page 28. Please rise. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Please be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidbaro ma'ariv ha'aravim, b'chokhmah potech she'arim u'vituna meshane yitim, u'machalif et hazmanim, u'misader et ha'kochavim, b'mishmarotehem barakia kirtzono. Borei yom v'layla golel or mipnei choshech, v'choshech mipnei or. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים.
עמך אהבת, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה, נגע יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. On the next page. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם מלאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם, אמת. We turn to page 40 and we sing the song of freedom and joy, Mi Chamocha. Yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 dai. Mi chamocha bailim Adonai, mi chamocha nedar b'kodesh norati lo. Osefele מלכותך ראו בניך, בוקעם לפני משה ומרים. מלכותך ראו בניך, בוקעם לפני משה ומרים. זה אלי, ענו ואמרו
Adonai yimloch leolam leolam vaed. Yadadai-dai-dai-dai-dai, yadadai-dai-dai. Yadadai-dai-dai-dai-dai, yadadai-dai-dai. Yadadai-dai-dai-dai-dai, yadadai-dai-dai. Yadai-dai-dai-dai. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. השיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום, והעמידנו שומרנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. Shelter us beneath thy wings, O Adonai. Guard us from all harmful things, O Adonai. Keep us safe throughout the night, till we wake with morning's light. Teach us, God, wrong from right. Amen. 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 We're on page 44, Vishamru. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת
שמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. We rise, page 46. Ya na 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 Adonai. Ya na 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 שפתי תפתח. Ya na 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 ופי יגיד. ופי יגיד תהילתך. Na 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 Adonai. Na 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 שפתי תפתח. Na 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 ופי יגיד. ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכה חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם. מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות הכל. ברוך אתה אדוני מחיי הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We pause for silent prayer.
לרצון אמרי פי, יהיו לרצון אמרי פי, וגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. May the words of my mouth, the meditation of my heart, be acceptable before you, O Lord, my rock and my redeemer. O say shalom b'meromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imeru amen. We think of those who are in need of healing in our family, in our community, and beyond. We offer a Misha Berach for them. If there's somebody you'd like to share their name now, please do so. The Richmond family. Ashira. We leave space for those watching at home to also share a name. Mishaberach Avotinu v'imotinu, Avraham, Yitzhak v'Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel v'Leah, hu yivarech et ha'cholim. May God swiftly send them a complete renewal of body and spirit. And together we say, Amen. Mishaberach Avotinu, Mekor habracha leimotenu. May the source of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Mishaberach imotenu, Mekor habracha lavotenu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. So, Kevin, you probably don't know about this part of the service because it's sort of a village temple tradition for us, but this is where we share good news. And it could be something big like the birth of a grandchild or an anniversary, or it could be something small like I woke up feeling really good this morning. Thank God. So does anyone have something to share that is positive that we all want to know? Yeah, Julie. I just have really enjoyed listening to Kevin sing. Yeah, me too. What a Of nice course. thing to say. Dan? After a week in darkness, my computer came out of the shop. What's the bracha for technology, right? Hakel. That is With Amy. amazing. That is amazing. Anything else? Okay, we turn to page 282. Aleinu, please rise. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו כל
משתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We turn our thoughts to those who are with us through the blessings of memory. We mourn the passing this year of Lee Brosgol, Trudy Kaplan, James Aragona, Bunny Zimmer, Gladys Schuker, Robert Friedman, Bernice Shore, Dan Franceskin, Robert Carr, Jack Milstein, David Schlanger, Marilyn Berliner, Trudy Owett, Joanne Raskus, Rena Ragonetti, Jean Abrams, Jerry Horwitz, and Burnett Berliner. We observe the yahrzeits for Sarah Spivak, Harold Spivak, Wallace Wolf, Brandy Jacoby, Francisca Holfelman, Seymour Goldberg, Charles Jordan, Victor Weinstein, Seymour Seiler, Dorothea Franceskin, and Francis Levy. Are there additional names at this time? Brian McKenzie. We mourn with you and all those mourners of Zion. Please rise. We're on page 294. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah. Amen. Bialma divrach yirteh v'yamlich malchuteh. B'chai achon u'vyom achon u'v'chayei dechol beit Yisrael. Ba'agala u'vizman kariv v'imru. Amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'olam u'lalmei almaya. Yitbarach v'yishabach v'yitzpa'ar v'yitroman v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei dekudesha barichu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushvachata v'nechemata damiran bi'alma v'imru. Amen. Yehei shlama rabba min shamaya v'chayim aleinu v'el kol Yisrael v'imru. Amen. Osei shalom b'imromav Hu ya'aseh shalom aleinu v'el kol Yisrael v'imru. Amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Amen. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru. Amen. Please be seated. We close our service with words of joy and blessing. Thank you for being with us and for praying with us. It's a pleasure to get to be with you. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and keep you. Ya'er Adonai panav elecha v'yichuneka. May God's light shine upon you, and may God be gracious to you. Yisar Adonai panav elecha v'yisem lecha shalom. May you feel God's presence within you always, and may you find peace. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom aleinu. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom aleinu. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom aleinu. Ya'aseh shalom, ya'aseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Ya'aseh shalom,
יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. עושה שלום במרומיו, והוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל יעשה. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. Shabbat Shalom. Shabbat shalom. Yasher koach. Good again.